Ya, kita beralih ke informasi lainnya, pemirsa, jagat maya gempar karena Pemprov DKI Jakarta tidak memperpanjang izin usaha tempat hiburan Alexis. Ya, sebelumnya, saat kampanye, Anies Sandi berjanji akan menutup Alexis jika menjabat sebagai gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta. Berikut beberapa pendapat netizen. Ya, yang pertama dari akun Twitter Azam M. Izulhak. Alexis, your game is over. Ya, kemudian selanjutnya dari akun Twitter Wakil Ketua MPR Hidayat Nur Haid yang menulis, janji kampanye yang dipenuhi, kuatkan kepercayaan rakyat dan umat pada demokrasi untuk kuatkan NKRI. Thanks, Anies Sandi. Akun Twitter Tengku Zulkarnain menulis, Alhamdulillah Alexis resmi ditutup oleh Pemda DKI. Semoga Allah merahmati gubernur dan wakil gubernur DKI serta seluruh pemilih keduanya. Amin. Ini terakhir ada cuitan kocak dari akun Twitter Hardijan. Saatnya Alexis membalas dengan rilis data pelanggan. Ya, sebelumnya Pemprov DKI Jakarta menyatakan izin operasional hotel dan geria pijat Alexis telah habis per 29 Agustus 2017. Namun, suasana hotel Alexis di Jalan RE Marta Dinata, Pademangan, Jakarta Utara masih berlangsung normal. Beberapa petugas satuan pengamanan tetap beraktivitas seperti biasa. Sementara sejumlah pekerja terpantau sudah membersihkan kaca gedung. Kepala Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Satu Pintu PTSP Edi Junaidi menyatakan bahwa izin usaha hotel dan geria pijat Alexis telah habis pada 29 Agustus yang lalu dan Alexis mengajukan perpanjangan izin usaha. Edi menambahkan Pemprov DKI Jakarta tidak ingin berlama-lama memberi kepastian, maka pada pekan lalu memberi surat resmi terkait dengan tidak diberikannya perpanjangan izin usaha Alexis. Dalam surat resmi dengan kop surat, Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu ini terlihat tanggal surat tertulis tangan, bukan diketik. Tertulis tangan tanggal surat 27 Oktober 2017 dan ditandatangani oleh Kepala Dinas Penanaman Modal dan PTSP Edi Junaidi. Dalam surat tertulis bahwa penyelenggaraan usaha hotel dan geria pijat Alexis tidak diperkenankan dan dilarang.